Oh yeah baby let's go Va benissimo Ian ci becchiamo la domenica bello Dove volete voi No non ho preso il tesoro il pass battaglia Allora un attimo Raga atterro il market in fondo io Io ti atterro vicino Allora rilascio la canzone Io atterro al market questo qua Perché non riesco ad arrivarci No raga Ho una pistola C'è un tizio sopra di me Un tizio sopra di me merda Eh devi scappare sto No no mi hai spaccato la ga Lomba di odio Merda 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 No ho una Ho una pistolina Ma come si vede che non trovo armi Lomba io c'è uno che mi ha pushato dentro L'immortalci tua Lomba sta lì a 130 Martin Garrix Lomba ce l'hai dietro Ti odio Fatemelo uccidere Ti odio Ma no ho una pistola pure lui Ma che sfigato Raga poi non potete Tu non puoi capire che è successo Fantastico Grazie Mi pushano Mi pushano Eh sei lontanissimo Io ho una pistola Che non posso fare nulla Muoio Io ci muoio Però ti aiuto Power power vieni ti prego Sto arrivando Non posso aiutare il lomba Ho preso una R e basta Power non deve morire Power E sto arrivando Va beh Fa tutto lui Allora che cazzo ti serve Infatti non capisco Perché non è stato di morire In 10 E Wither hai un'arma? Per favore Oh ragazzi davanti davanti 285 Fulo Ok Lo vedo nella casa Stato l'ho rovinato Ok io ho una pistola Perciottura Lomba nei due sopra Madonna santa Oh mio dio Lomba a destra Ti bucciano ti bucciano Non ho materiali Regà non ho materiali Mi si arresto Non ho colpi Mi si arresto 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 Allora Grazie regà per la donazione Eh io ho fatto headshot Cazzo Non ho colpi Regà me l'ho finita Me l'ho finita Che devo prendermi un'arma Ok Regà a me serve R3 colpi media Tieni sto armi Ti do due shieldini E ho due shield grossi ragazzi Non ho un po' Ok Grazie regà Io non ho colpi di pompa Ma qua c'è ancora uno Dove sta? Ah vuol dire Porco dove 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 La Cioè Avete colpi di pompa in più per me Io non ho munizioni Io non ho un po' Dove va c'è una lancia granate questa raga Ragazzi ho sentito un rumore di pompa qui eh Io io Ti ho caricato io No no Oh gente gente A 240 Sì Si è stata un rumore di pompa La rotta Power Power coordinate Non ho materiali Non ci credo Non ho materiali Bello Tranquillo Stormi Mi troppo Due shieldini Uno per storm Me l'hai rubata Di romba Ma No Stanno Ma Stanno Ma Stanno Ritardato Grazie mille Di nuovo Non ancora Mancano 7 sub Per shoppare Cent'euro di V-Bucks Colpi piccoli ne abbiamo Stormi E' già vinto E' già vinto Se come ti vince Ragazzi per favore Questa partita Vediamo Siamo già top 50 Ragazzi devo mettere l'ello No Vai Ragazzi stormi Vieti a prendere questo Beh Va dentro Cazzo te lo porto Te lo porto Ragazzi io So usare il Cos'è Vai Ragazzi colpi piccoli ne abbiamo Thanks Sì Tieni E vai Let's go Grazie Andry Saluto a Giacomo Brodino Come è Brodino Brondino Bella Marco Aghi Giacomo Ciao Giacomo Grazie Ciao Grazie per la donazione Davanti a noi La casa nord ovest 320 Uno solo Aspettate Preparatevi Siete tutti pronti Sono in due Sono in due Seguiamoli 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 No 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 Aspetta Aspetta un secondo Non le tirano ancora Io vorrei uccidere Con la minigun Vediamo se riusciamo Ah le hai presi Le hai presi Le hai presi One shot quello Air shot Uno è one shot Hittato ancora una volta Dentro il container Dentro il container Hai chiuso quel container E' aperto No si ha Una è aperta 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 Alla vostra sinistra Qua sotto Atterrato un altro Aspetta che Bravo Rovina l'esperienza Rovina l'esperienza di gioco Voglio staccare questo Sto posto Ragà Hashtag nei commenti Rovinare l'esperienza di gioco Eh Lo fanno loro Lo facciamo anche noi Grazie mille ragazzi Un attimo che vi No vi leggo un attimino Eh C'è la mia arma Il power air Rovinare l'esperienza di gioco Hashtag Mi raccomando Importantissimo Ragazzi qualcuno ha il power air Grazie like Like pro Like questo deve essere Una forte Like a pro Grazie per la donazione Grazie per la donazione Allora Cosa Zeno? Ragazzi stiamo andando Veramente a magazzino Sì Vai Così arriva la gente Un m4 plus Prendo io Oh Ragazzi Ci sono gli shieldini Ragazzi Ti ho la mano Wiz È uno scemo Ragazzi È uno scemo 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 Gli vogliamo fare qualcosa Di brutto Sì sì Trappiano Fermi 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 sopra Ah mannazzi Ragazzi L'ultimo me lo lasciate Che voglio fare una cosa Da figlio di puttana Posso? Fermo fermo Lascialo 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 di prego Quello Lasciatemelo Sì sì Fermo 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 Guardate che cazzo combino Ti prego Wi Fammelo fare Aspetta Wi Aspetta Guardalo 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 Mi faccio Di installare il gioco Guardalo Guardalo Non lo sapete Vedete lui cosa fare Aspettate Vai Wi Vai Aspetta Wi Stormi Stormi Gira No aspetta Vieni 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 com'è No Ma mi è passato Ma sei una merda Wi Ma uno l'ho ucciso L'altro è tuo Picconiamolo Ragazzi è scemo No aspetta Fammi fare una cosa brutta Fammi fare una cosa brutta Aspetta vorrei Vorrei metterlo dentro No fermi No Vorrei trapparlo Aspetta c'è modo di trapparlo Ce l'ho fatta ci sono riuscito Ragazzi scusatemi lo volevo fare Ragazzi stavo bravo Ragazzi giuro lo volevo fare Devo tre ore che lo stavo seguendo Ragazzi mi dovete Smollare Aspetta c'è C'è del loot Ragazzi ho un pad Se vogliamo fare le cose brutte Ah bello Ragazzi mi smollate per favore Mi servono i C'entro qua Mi smollate i colpi della pistola Non ce li ho I colpi? Non ce li ho 24 Te lo lasciati Te lo lasciati qua mate Dietro di te Sì si arriva a 700 Giorzeno Grazie qui che me l'ha fatto fa Ti giuro mi piace Che questa gente disinstalla il gioco Allora Raga Qualcuno di voi Metta su Instagram Scarichi la live E si vada a prendere La kill che ha fatto Che che l'ha fatta? Power mi sembra Cosa? L'avevi fatta tu la kill Ah col backflip Esatto Sì l'ho fatta io Quella l'omba però ha fatto quella figa Che ti ho passato Che ti ha passato Quella è bellissima Sì no vabbè Quella è top Quella bisognerebbe replicare Ma no ma il Montage Che è troppo sgravo che han fatto Montage che mi ha fatto è troppo sgravo Grazie a Andrix per la donazione Grazie mille Tra poco inizia il Milan Quindi tutto anch'io Andiamo a sta partita Raga vinciamola E c'è tutti Ma è successo? Io non so se stimmo questa sera Come mai? Vai a mettere tutto a posto? Mi riposi? Sono a 5 ore e mezza Sono abbastanza saturo Lomba lomba Hai i mettoni? Va bene Sì tieni No no aspetta quanti ne hai? Due Due aspetta allora ti troppo Questo è di... Eh esatto bravo Grazie No Forza raga Forza raga Ah qua c'è un'altra cassa Raga arriverà un sacco di jack Oh lo vedo davanti a me a 315 Verso la collinetta proprio qua davanti 315? Ce l'ho davanti romba Perdona lo bevo E sopra però Sì vero Ma non lo so dove è andato Ce l'ho due qua Che vuole fare? Che vuole fare? Guarda guarda dov'ero Guarda dov'ero Che vuole fare? Ah vuole fare il jump Vorrei fare una kill Quando ti dico fermo non me ne frega un cazzo delle kill Io voglio fare solo i backflits Va bene Mi si fa a donare dal telepato Non ne ho la più pallida idea Ci sarà il tasto Ci sarà il tasto esatto Oh due medikit ci sono raga lì eh Io ho 10 pozzette se servono e tre medikit Ok andiamo Aspetta mi sistemo l'inventario Ragazzi se ci guardiamo al bordo secondo me qualcuno lo vediamo Sì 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 per forza Sì lo so disponibile pure Fortnite per Android Sì per Android No per iOS Oh ragazzi Dio di noi su Doves 2.12 Ce l'abbiamo davanti raga Mi stanno pushando Me l'ho fatto Me l'ho fatto Arrivo Eh raga questa è tosta qua per me Andiamo andiamo raga Che è col mitraione oh Madonna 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 Aspetta che c'è uno con lo sniper Aspetta che bello Aia Aspetta Ti curo Ti curo Ce l'ho ce l'ho ce l'ho ce l'ho Bello Sì L'omba è partito Ah ma c'è un altro team ancora l'omba Sì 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 Sto là sopra però sono fuori safe Sono fuori safe non facciamone entrare Ragazzi c'è un team qua a bordo safe Eh noi stiamo fai dando con un team a bordo safe C'è un cecchino lì l'omba Eh? C'è un cecchino Vai raga non facciamone entrare raga Non c'è un'altra Non c'è un'altra Non c'è un'altra Non c'è un'altra Un tiro itato Ma è knocked, ah li vedo stanno correndo E cado uno Eccolo, ho fatto pure l'altro Mamma mia che cazzo è, ce l'ho tu Bella raga, bella raga E' fatto tu Avete dei, raga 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 dei shells Si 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 è pieno, guarda qua ce ne stanno due lomba Prenditi questi Tutto bene Domi Grazie mille per averlo chiesto Ho il comando sulla tastiera Oh raga li vedo gli altri Se ti interessa, 135 Fai sto jump ad che gli andiamo addosso Oh ragazzi, guardate dove sono io Bello Vieni segui, vai da lomba No aspetta, arrivo Più lontano, più lontano No no vabbè, vai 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 Stavo guardando la chat e sono casato Vieni vieni Stormos A 130, li vedi? Guardate raga, andiamo insieme Vai Andiamo a 130 Si Martin Garrix Guarda l'omba lontano Mi faccio le sky davanti lo faccio Non me ne frega un cazzo Raga sta combattendo con un altro No no ci stanno sparando a noi Urca, urca, urca Regale Bron Partito Che cazzo gli ho fatto No mi hanno ucciso Ho fatto il coglione No porco Lomba riesce a coprirmi? Ho fatto il coglione Uno ce l'ho qua, due qua, due qua Stormi Alla mia destra Bravo lomba Alla mia destra sono in due Sono in due Uno sta pushando Uno dirà le granadine Sto incastrato Sta pushando Sta pushando lomba Eh lo so Sto arrivando Toccato Boh Oddio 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 Che cazzo hai fatto? Oddio Quickscop Così mi è entrato Ma ti ho visto dove eri Che burro Che burro Che burro Che burro Che burro Sto arrivando la zona Veloce No tranquillo Ha disinstallato Aspetta che io mi sto rivedendo al Quickscop Raga ha disinstallato Ha disinstallato Ce l'hai il medikit Ce l'hai il medikit No Aspetta Grazie No ce l'ho ce l'ho ce l'ho Che lavoro faccio Oltrastreamare Hai delle bombe da darmi Colpi per il tazzo no Che lavoro faccio Oltrastreamare Lavoro come country manager Per un'azienda Che produce order per console Ok allora Ciao Stormy Ciao Stormy Non credo Stormy Stormy hai Bombe da darmi Colpi per il lanciarazzi? Sì dove sei? Bomba Aspetta Vieni Siamo noi di quattro Dove sei? C'è un cecchino? Grazie C'è un fucile da cecchino in giro Prima c'era Ce l'ho io Però a quanto pare Riesco a farei No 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 Dai cadaveri Rega Non mica vi voglio Rompere le palle a voi Comunque Giorgio Ho capito che Questa Vieni sti la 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 vieni sti sopra la montagna Rega sti cazzi andiamo a pusharli Ah ma io c'ho 400 dpi wizard C'è il Milan tra poco Bisogna andare a vedere il Milan Intanto grazie a tutti Grazie a tutti per quelli che hanno partecipato alla live Grazie mille Mi vuoi lasciare dei materiali mentre salvi? Gli sponsor Non ne ho Grazie mille a tutti Tra poco c'è la partita del Milan Infatti dobbiamo finire presto Wizard ti prego Non c'è da lì tutti L'ultimo Cerchiamo di trapparlo Di picconarlo Ah Fatemi prima a fare il coso del suicide Cerchiamo di fare una roba pazza Qua davanti Una roba pazza Qua davanti noccare Ma raga vorrei farlo Dai ta dai Dai sta Non mangio Non mangio Vita Oddio Bravo Grande Ti odio stormi Mi penso di averlo fatto io Stavo già urlando Torri ha fatto io qui Mi spiace Alla chi Alla chi Oh il sotto raga Fermo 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 Dove dove raga Quelle coordinate Ah qua Ah sotto dove stavo io Ma che fa No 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 Mi chiamano le stile Ah no Sull'ultimo Sull'ultimo raga L'uomo sull'ultimo Sull'ultimo tutti Sull'ultimo ci mettiamo tutti a tirare come matti Sì sì Lo trolliamo Lo trolliamo Vai No cerchiamo di farlo di qui Di no scopo Qualcosa 4v2 Sì sì Strano Qualcosa è delvenuto Lissatemi solo prima a noccare Poi vi giuro che fate quello che volete Fatemi solo andare stra in alto Mi butto Quando mi vedete noccato Fate quello che volete Vai va bene Raga non lo vedo Perché il mio nome è rosso Perché è un bug del gioco E perché citto Esatto Per me è più per la seconda però Non so se l'ho visto No ho flashato Ho flashato Raga non lo vedo Non lo vedo Lo vedo Allora è 86 Raga 86 85 Fatevelo fare Perché sono sparati Aspetta ne manca Ne mancano due no? Lasciatelo bianco Sto togliendo lo scudo Eh sto togliendo lo scudo Dove sta? Dove sta raga non lo vedo? Sto davanti a me Eccolo là Ok l'altro Oh merda Anderwiz Bravo lomba Ci sta ci sta ci sta lomba Allora avete noccato uno? No è quello che sto cercando di fare Che non vedo un cazzo Ma aiutate bastardi Ma io non c'ero lomba Trova a noccarne uno va Mannaggia si è fermato Vai scendo anche io raga Io non ho legno Vete cioè Vedo un HP raga Merda Mettato Un culo Un culo Un culo Ma qui c'è una bassità storia eh Quella destra è storto Bisogna fare quello a sinistra Eh infatti Quella destra è stortissimo raga Raga mi raccomando Eccolo là Dietro Che c'è? Ragazzi a me non sembra No no è storto è storto Dai andiamo Dai l'ultimo Mi tira mi tira Dai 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 Cazzo Cerchiamo di fare Vabbè il Bloom Dai guarda storto Lo puoi restare tu Un secondo se riusci Oh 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 Non l'ho visto Non l'ho visto 3x blind Oh mio dio Ragà passate sulla Sulla live di power Cos'è che hai fatto power 3x blind a caso Non l'ho vista Pazzesco GG Vabbè raga Finisce qui Oh Non ho parole L'abbiamo in mente tutte Boom This is how you ended Ragazzi un attimo L'abbiamo in mente tutte Tranne una Ciao youtube Ciao youtube Ciao Ciao mamma Un salutone Un salutone a tutti Sia i maghetti Sia i maghetti di wizard Sia gli stormini Un saluto a tutti A tutte le illuminati crew Io ragazzi mi allontano Che ora faccio la cena In streaming Iscrivetevi al canale Se non l'avete ancora fatto Cliccate sulla campanella Per trasformare questo canale In una chiesa E noi ci vediamo In un prossimo video Mi raccomando Trasformatelo in una chiesa Esatto Bella Bella ragazzi Io vado a vedere le clip Vado a vedere le clip Di fornette italia Grazie mille per i game GG a tutti GG Ciao ragazzi Ci becchiamo boys Bye bye And then the WOOOOO Yeah We Yeah We Yeah Yeah We We